Bra svima. Nažalost nisam uspio snimiti izvlačenje iz ovoga, to je bilo dosta zanimljivo. Uglavnom, prvo sve ću staviti akumulator na njega. Dobro, instalacija je ok. I računam idem ga bez zavrglat. Čisto da vidim će li se mašina zavrtiti. Ovo je čak zakašljalo, kao da je krenulo upaliti. Ono me totalno šokiralo jer nisam uopće to očekivao. I onda me sad zanimalo, hoće li palce, ne. Prvo sam išao skiniti sjećice, da vidimo baca iskru, da provjerim struju. I struje je bilo na svakoj sjećici. Onda sam trebao biti imali goriva. Tu dođe filtr goriva, to jest evo ga. I nakon što sam ovo odvojio gore, vidim da tu dalje nije išlo. Ok, znači gorivo ne dolazi do motora. Znači samo je bilo nešto mrvicu goriva u crijevi i zato ono bilo zakašljalo. Onda sam skinuo filtr s donje strane da vidim da slučajno nije filtr goriva zaštopan. Međutim, onda sam vidio da ni tu ne dolazi. Ok. Onda sam se, nažalost, tako onda sjetio poslušati pumpu goriva. I nakon što sam upalio auto je dao kontakt, čini mi se da nisam čuo ništa. I onda kad sam došao vamo nazad, uzeo sam multimetar i počeo mjeriti. Provjerio sam prvo sve džekove i pinove, da vidim je li tunju u redu, je li prolazi struja, to sve prolazilo. I onda sam shvatio da zapravo sama pumpa nije valjala. Naručam drugu pumpu, to je već ta druga pumpa. Nju sam odmah prvo testirao i ona je radila. Onda sam nju spojio na sve ovo, samo vidio će li raditi, čim dam kontakt i ona je radila. E onda sad znam da pumpa radi, sad bi trebalo vidjeti dolazi li do tamo do filtra goriva. Znači sam spojio pumpu, ovo crijevo ovdje je štrcalo gorivo, znači bilo je puklo. A mene samo zanimalo, jel, šta će biti. Znači samo sam spojio, išlo je tamo gorivo do filtera, što je bilo super. Onda sam odlučio sve spojiti, samo da inače žegnuti i auto je majke inače upalo. Samo sam par sekundi ostavio, odmah sam ga ugasio. Jer, koliko se tu uspio vidjeti, uglavnom rezervoar je katastrofa. Kakve su to sve nasage bile, onda to znači da trebam skiniti rezervoar i očistiti ga. Ali nema veze jer inako ga nisam mislio paliti na onom starom ulju jer sam htio da prvo ispustim to staro ulje i da naspijem novo. A to nisam mogao raditi dok je auto bilo tamo na zemlji, pa sam ga morao dovući ovdje, tu smo se malo ispatili, ali dobro i to smo riješili. Sad je auto tu na betonu, digao sam ga, ulje je ispušteno. Tako sad ću nasuti novo ulje i sada idem dalje u skidanje rezervoara. Nisam nikad skidao rezervoar, znači biti zanimljivo. Znači sad treba skinuti ovaj rezervoar, isprat ga, očistiti, staviti nazad. Kupio sam nova crijeva, tamo reći. Zamijeniti crijeva, novi filtr goriva, nasuti novo ulje i onda kad se to promijenim, lagano može ići proba. Još jedna stvar što momentalno bila fala, je bila ova ekspanzijska posuda. Bile su jako skupe za nabav, međutim ovo je bila neka firma iz Britanije koja radi sa navodno poboljšanom plastikom. Garancija doživotna, ne znam se da ona bila nekih 60 eura i poštarna 40, što je puno manje od 160 do 200 eura što se nalazi na drugim mjestima. Tako, ništa, sad idem dalje skidati rezervoar, natočiti ulje i onda ćemo vidjeti šta će biti nakon toga. Sad ćemo nasuti ulje. Prvo sam uzeo neko bezo za jeftino ulje, samo da ga naspijem, da procirkulira, da prođe kroz čitav sistem, pa ćemo taj ispustiti i onda nasuti pravo ulje. 3,5 litra, kaže manual. It's gonna be tricky. To, svugdje samo ne unutra. Ok. Ovo je meni katastrofa. Uglavnom, kao što se mogu skužiti, možda niste, nije bitno, nisam u Zagrebu. Sad sam u Hercegovini gdje mi auto stoje. Stvar je što kad sam vozio BMW-a u Hrvatsku, Hrvatska ima, nije to zastupnik za BMW, ne znam točno koji je to term. Uglavnom, pošto BMW već ima tu svoju whatever establishment u Hrvatskoj, meni je bila dovoljna samo potvrda proizvođača koju sam dobio na papiru. Međutim, Nissan nema tako nešto u Hrvatskoj, pa onda ja moram otići svojim autom zapravo na tehničku stanicu u Hrvatsku prvo da mogu dobiti taj papir
tehničku specifikaciju da bi onda tek mogu započeti proces homologacije. Ali stvar što auto trenutno ne vozi, ja imam sve spremne dijelove, čak i drugu čitavu mašinu za njega u Zagrebu. Ali evo, u ovoj situaciji ne mogu ništa, ne mogu sad tu mašinu samo prenijeti tako, prošrcati, niti prenijeti u BH. Ne mogu sastaviti, niti ovdje imam di fino prostora, sad ja vadim motor, niti dizalcu, niti sve ostalo. Tako sad ja moram, pošto poto bilo kako, samo upaliti ovaj motor, da on valja, mislim da on radi, da se auto može kotrljati, da mogu auto odvesti u tehničku stanicu, i da se započne uopće taj proces homologacije. I tek kad ga vezem u Hrvatsku, onda će ga dovesti u Zagreb i onda će imati prostora i vremena i dijelova i sve za raditi to kako treba. Ok, znači ovdje sam nasuo motor, te goriva će staviti tek poslije, sada je vrijeme čišćenja rezervara. Nisam nikad skidao rezervara nijednom autu, ali mislim da bi prvo trebalo početi da se toči goriva. Što je super prilika da vidite da radi ručna. Da radi. Okay. Motherfucker. Trenutni rezervar, se drugi suši, ovo sad bi samo test, vidimo sve radi, promijenio sam crijeva, promijenio sam filtre goriva, vrijeme da upalim auto. Check,
nečujem pumpu. Ja sam krivo spojao, nečujem. Evo ljudi, rezervoar je očišćen, koliko ga sad ovdje mogu očistiti. Skoro sam suh veržu skinuo iznutra. Ima još neki dijelova. To ću napraviti kada dođem u Zagreb s katalizom. Gdje imam svu opremu za to. Sada ću samo staviti ovaj rezervoar nazad i onda pokušati paliti auto. I nakon što upalim, provozati, vidjeti da su ostalo u funkciji. Ako su ostalo u funkciji, auto je spremno dalje za uvoz. A ako nije, onda ćemo se dalje igrati sa njim. Jej, niko se nadal neće trebati. Tako, to je to. Idemo dalje. Tako je. Kako ti ideš? Mam sve. Aj gurni tu ruku. Tako, sad čekaj. Aj sad gurni ispod. Aj još malo. Bravo. Jo, treba pomoć, evo me šao. Ne, prke ti smo već pomogao. Ti još treba pomoć. Sve to ako šta bude, ja ću se reći. Možeš mi sad ovako malo pomoći. Ovako pumpaj ovu. Bravo. Dobre, sad čekaj. Meni je ovo ovdje fola, ovo crno mi je foda. To je ovo? Da, To ti je dizalica. pa mi je to foda. A ima je taj neki štap od toga. Ima štap, eto ga. A vidiš kako da pravim ja od to. Eto vidiš. Sad si ti majstor. Ajde moj majstore, ti još to malo napumpaj. Bravo. Ajde još jednom. Dobro je, tako, sad ostaje. Bravo. Kako ti ova kvijesta nova kupi. Ova kvijesta prijava, ali mogu nova kvijesta kupi. Nisu to moja, to su plješta koja su bila u autu. Ti mi onaj... Sad sam dobro šaraf u ruci, evo. Malo ti se poraviš. Samo malo. Meni nije jasno kako to vrti. Nije mi jasno kako to vrti. Privremeni rezervoar spreman. Ajmo ljudi. Što je propao pa trebam zavariti. Ali on je upalio.